Badan kecik nyeblos, mak mano kau balik cak aku? Mimi ni.